Esta noche les presentaremos los increíbles sonidos que emergieron del fondo de la Tierra a 14 kilómetros de profundidad. Lo dejamos a su criterio, no apto para cardíacos. Coma frutas y verduras. Increíblemente se escucharon al perforar en la colonia Jarachina Sur por los científicos del Tecnológico. Aquí tenemos algunos relatos de los científicos. Un ingeniero llamado Pepe, con su consejero Narizón McCoy, llamado Primo. Bueno, pues nosotros estábamos ahí platicando, tomándonos un café. A mí me dolió el culo porque como me la estaba mamando Pepe, me empecé a oír así pujidos, así algo raro, no sé cómo. Y de repente oí, ¡ay! Y dije, ¿qué es eso? Y el otro me dijo, ¿qué es eso? No, pues es algo que sale de abajo. ¿Qué es algo? ¿Eso? ¿Qué? ¿Algo? Esa fue la extraordinaria narración del Narizón McCoy. Gracias por su preferencia. Esto fue Radio Gay. Gracias por su preferencia. ¿Qué pasó? Desde el cielo una hermosa mañana. Desde el cielo una hermosa mañana. Se oye así como agua, algo así. Ahí era yo, pendeja. Perdón. Cada madre. Qué imbécil.